Inna dunya hulwa, dziko lapansi ndi lokoma, khadira, lowoneka bwino, lokongola, losekemera, koma Allah subhanahu wa ta'ala watika pa dziko lino lapansi inu ndine si china chilichonse. Fayandhuru kaifa ta'malun, kuti aone mmene inu ndine tingagwirire ntchito. Dziko lapansi ndi lokoma, aliyense kuti muvomereze kuti dziko lapansi ndi lokoma lotsekemera, aliyense akapasidwa udindo samafuna kuchoka. Nagangulambusa abanafisi ngakhale udindowo tipalibe cholandira. Umboni wake mukafufuza anthu akumudza amakhala mfumu, palibe chopeza china chilichonse, koma anthu nkumalozana, kupana, kukapana, koma zinthu sikutinso pali chimene amapeza. Limenelo ndiye dziko lapansi ndi lokoma, ukakhala patsogolo sumafunanso kuchoka. Ngakhale kungokusankha kuti wotumikira muzo wolengeza maliro, kuti tsopano iye atisankhe wina, mpaka pamenepo udani ngulambuzya kulengezesa atu maliro tupikana timve tikhale chete, tikhale chete, kwachitika maliro yangali allowance, koma pamenepo kuti uchoke mpaka upita kwa sing'anga. Inna dunya hulwatun khadira, dziko lapansi ndi lotsekemera komanso ndi lokongola, ndimene zimakhalira. Wandalama akakhala ndalama samaonanso kuti ali ndalama, amangofuna kuti zizingowonjezereka, amangoona kuchepa. Maisa ndi mtumiki amene adanena kuti laukana libuni adama wadiyani min malin, mwana wa Adamu akadakhala ndi madambo awiri achuma, mmene chilili chinsapo chonse chino, kuyambira kwa Nguluwe mpaka kuchankhandwe, kuyambira kulilongwe uku mpaka kuchankhandwe, dambo chinsapo chonse chino nkukhala dambo nkudzaza ndi chuma cha iwo kukhala ndi madambo awiri. Labtagha thalitha, mwana wa Adamu akadafunanso dambo lina kuti nkadakhala ndi dambo lachitatu. Limenelo ndiye dziko. Ndiye kumapeto mtumiki akunena kuti fattaku dunya, hadithi yomwe ija rawahu Muslim, fattaku dunya, liwopeni dziko lapansi, wattaku nisaa, ndipo waopa azimayi. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, chifukwa fitina yoyamba imene adakumana nayo ana a Israeli idali yochokera kwa azimayi. Wattaku nisa, aopeni azimayi. Ngati anthu adana ndi achibale chifukwa cha azimayi, ngati anthu sakuthandiza mokwanira makolo chifukwa cha azimayi, ngati anthu akulephera kuthandiza ana azibale yawo chifukwa cha azimayi, izi ndikulankhula ndi zoona. Kuli anthu amene ali ndalama koma ana azichemwali yawo alephera kuphunzira sukulu chifukwa cha akazi awo, koleko kuona ngambiya. Mukuona limene ndiye dziko lapansi. Fattaku dunya, liwopeni dziko lapansi, wattaku nisa, aopeni akazi. Lero pamene tili ku tawuni kuno ena amata chaka bora ninso chaka, ena zaka 3 4 osapita kumuzi chifukwa cha akazi.